ในวันนี้ จะได้กล่าวถึงการนำอานาปานสติให้ไปใช้เป็นประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตอย่างบ้านเรือนอย่าเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำหรับอนาคาริกหรือคนไม่มีบ้านไม่มีเรือนอยู่วัดเป็นบรรพชิตไม่ใช่ เรื่องนี้นำไปใช้เป็นประโยชน์ได้แม้แก่คนที่ครองเรือนไม่อยู่ที่บ้านที่เรือน household life. Today we'll speak about using Anapanasati beneficially in the household life. You shouldn't think that Anapanasati is only for those who are anagarika, those who are homeless, such as monks and nuns living in the monastery. Anapanasati is something that can be used successfully and beneficially even for those who are following the household life with a home and possessions and family and all those ordinary businessy things. ขอให้ทราบในครั้งแรกนี่ว่าวิธีอานาปานสตินี่เป็นที่รู้จักแก่มนุษย์ในฐานะที่เป็นอาร์ตก็ได้เป็นคัลเจอร์ก็ได้มาตั้งแต่ต้องเรียกว่าดึกดำบรรพ์ก็ได้คือก่อนพุทธกาลนานไกลทีเดียวมนุษย์ได้รู้จักวิธีการหายใจชนิดที่มีประโยชน์ที่สุดแก่การดำรงชีวิตเขาเรียกกันสั้นๆว่าวิธีการบังคับลมหายใจแล้วก็มีใช้มาจนกระทั่งพุทธกาลกระทั่งปัจจุบันนี้กระทั่งพวกเราที่นี่ You should know that Anapanasati has existed for a long, long time. It has existed in the form of an art or as a form of culture since long, long ago, way before even the Buddha's time. Even way back then, human beings understood how to use the breath, how to breathe in the most beneficial way for carrying on life. The name for the most concise name for this is called breath control or pranayama, which has been studied and practiced since before the Buddha's time and then on over the centuries until even nowadays we are practicing it. มันอาจจะพูดได้ว่าเป็นที่รู้จักกันในหมู่ประชาชนนำไปใช้เป็นประโยชน์เรียกว่าการหายใจที่มีประโยชน์ที่สุดการหายใจที่มีประโยชน์ที่สุด สามารถกวาดล้างอารมณ์ร้ายทั้งหลายทุกชนิดออกไปจากจิตใจได้ทันทีที่ต้องการจึงเป็นที่นิยมกันว่าต้องรู้จักแล้วก็รู้จักกันในหมู่ประชาชนมาแต่ดึกดำบรรพ์ Even long ago, ordinary people wanted to have a kind of breathing which was most beneficial. And they were interested in having a kind of breathing in
the most correct kind of breathing so that they could sweep away any harmful moods or emotions which took over the mind. Even ordinary people learned how to breathe correctly so that these harmful emotions could be gotten rid of immediately. ต้องใช้คำว่า immemorial time มันไม่รู้ตั้งแต่ครั้งกันไหน ครั้งไหนถ้ารู้จักใช้ประโยชน์ในแง่ของฤทธิ์ของปาฏิหาริย์ก็มีแม้ในเรื่องที่จะห่อเหินเดินอากาศหรือว่าจะทำปาฏิหาริย์อย่างใดอย่างหนึ่งก็มีอานาปานสติเป็นพื้นฐานจนกระทั่งประชาชนทั่วไปก็รู้จักใช้รู้จักหายใจให้สบายมันสมกับมันเข้ากับธรรมชาติคุณลองคิดดูพอเรามีอารมณ์ไม่ดีเราหายใจยาวๆก็เปลี่ยนอารมณ์ได้ทันทีหรือว่ามันเป็นของมันเองโดยธรรมชาติโดยไม่มีเจตนาที่เรียกว่าการสะอื้นหายใจอย่างสะอื้นหายใจได้เองพอหลังจากนั้นมันก็สบายธรรมชาติมันมี5อย่างนี้แล้วก็เสริมต่อให้มันดีขึ้นไปจนดีที่สุดเรารู้จักกันมาในฐานะเป็นอาจอย่างสูงทีเดียว This knowledge goes back so far that we have to call it since immemorial times. This knowledge of the breathing was explored so that people could get rid of any harmful thoughts and feelings which came into the mind. And then the powers of Anapanasati were studied more and more until it could be used as a basis for certain very miraculous powers, even things like being able to float and fly through the air. This kind of study and knowledge became more and more well known until that even ordinary people were interested in using the breathing properly so that they could breathe correctly and be at ease and at peace at any time. And so, if certain kinds of feelings came over them, they could use the breathing to make it long and relaxed in order to sweep those feelings out of the mind. This is, if you think about it, most natural. For example, when we yawn, even though we're not doing it intentionally, you can see how a yawn is a natural way of correcting the breathing to help us to relax and be calm. And things like this show how we can use Anapanasati to keep our lives peaceful, correct, and balanced. พระสิทธัตถะผู้จะเป็นพระพุทธเจ้าเมื่ออายุเพียง7 ปีก็สามารถทำอานาปานสติได้ตามเรื่องราวที่มีอยู่ ทำได้ดีจนถึงกับว่าเงาแดดไม่เคลื่อนที่นั่งอยู่ใต้โคนไม้ทำอานาปานสติแล้วเงาแดดไม่เคลื่อนที่ไปตามที่ดวงอาทิตย์ก็เคลื่อนไปมีข้อความกล่าวว่าอย่างนี้ใครก็ว่าจะยอมรับว่ามันมีอำนาจอะไรมากทีเดียวที่จะบังคับแม้แต่ธรรมชาติหรือว่าอย่างน้อยก็บังคับจิตความรู้สึกของทุกคนที่อยู่ที่นั่นให้เห็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนั้นนี่ก็ได้เหมือนกันจึงเป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะอย่างที่เรียกว่าเด็กๆก็ฝึกหัดคนหนุ่มโดยเฉพาะก็ฝึกหัดคนหนุ่มคนสาวก็ฝึกหัดรู้เรื่องนี้
พื่อจะเป็นความเจริญในทางจิตใจเนี่ยพัฒนาในทางจิตใจเนี่ยกันเป็นธรรมดาเป็นความนิยมตามธรรมดาไปเลย The Prince Siddhartha, who eventually became the Buddha, there's a story of how when he was only 7 years old, he was able to do Anapanasati. Even at the age of 7, he was able to develop this. And as it says in the book, there arose such strength of mind that he could keep the shadows from changing. The shadows made by the sun shining on trees or whatever. Normally these are constantly moving. But he was able to keep them from moving because of this strength that came from Anapanasati. This is what it says in the old books. Or abilities like being able to make everyone present see something that isn't really there. All kinds of things like this are attributed to the strength and power that can come once Anapanasati has been developed correctly. And so it became very, very ordinary back in those days that even children could cultivate this. And then especially young men and young women would give attention to this so that their minds would be trained and further developed, and they would get the benefits of such well-developed minds. Back then it was quite an ordinary thing. ในครั้งกันนั้นมันก็ใช้เป็นของประจำบ้านเรือนสำหรับทุกคนครั้งกันนู้นพอมาครั้งกันนี้หายไปจากความรู้จักไม่รู้จักต้องมาศึกษาต้องมาค้นคว้าต้องมาอะไรกันใหม่ให้คอยมันกลับมาเป็นสิ่งที่ใช้ประจำบ้านเรือนไอ้สิ่งที่เรียกว่า domestic เนี่ยเรามีกันแต่ด้านวัตถุนะขอให้มีแม่ในด้านจิตใจนี่สิ่งที่มาใช้ประจำบ้านเรือนในชีวิตประจำวันเหมือนกับ domestic อันหนึ่งทีเดียวเนี่ยขอให้ท่านทั้งหลายสนใจที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำบ้านเรือนภาวะข้างนู้นก็จะกลับมาสู่พวกเราคือมีสิ่งที่กวาดล้างอารมณ์ร้ายได้ทันทีที่ต้องการ Back in those days it was such an ordinary thing. All kinds of people were using this in their ordinary life, in ordinary homes. But then when we come to this time, it's just about disappeared. Nobody is using it, and so this understanding, this skill has been lost. So then we have to go and research it and study it anew. And then to start this knowledge and understanding up again in this later times. It's something that can't just be left in the monasteries or in special meditation centers. It's something that needs to belong in every home. Nowadays we use the word domestic about all kinds of things that we use to fill our houses. But we only use the word domestic about material goods and possessions. We never use the word domestic about mental things, spiritual things. Let's start to expand the use of the word domestic to mental and spiritual things. And let's start to bring the practice of Anapanasati into all our homes, so that it's no longer something strange
but something very ordinary like it used to be. And then if we can do this, if Anapanasati is just an ordinary part of domestic life, then a certain condition will also return. The condition that we will be able to sweep away any harmful, any ugly moods which arise as soon as we need to. ทีนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ร้ายกันอีกสักครั้งเถอะคอยรู้จักพอเป็นตัวอย่างซึ่งก็จะได้พูดเป็นคำๆไป So now we're going to talk about these harmful moods and emotions once again. We'll go through them word by word. ความรัก Love, ความโกรธ anger, ความเกลียด hatred, ความกลัว fear, ความตื่นเต้น excitement, ความวิตกกังวล worry, anxiety, ความอาลัยอาวรณ์วิตกกังวลอนาคตอาลัยอาวรณ์นี่อดีตสิ่งที่เป็นอดีต worry and anxiety about the future, and then longing after the past. ความริษยา Jealous, envy, ความหวง jealousy, ความหึง the special kind of jealous possessiveness between husbands and wives. เรื่องความที่คอยแต่จะมีความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบจะเรื่อยไป And then the inclination to feel that things are, to always feel that things are either positive or negative. นี่ตัวอย่างเท่านั้นนี่ตัวอย่างแต่ตัวอย่างเท่านี้ก็พอแล้วที่จะทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ร้ายเกิดขึ้นเมื่อไรชีวิตนี้ก็เหมือนกับตกนรกอานาปานสติสามารถจะกวาดออกไปได้จากจิตใจด้วยการหายใจเพียงครั้งเดียวถ้าชำนาญแล้วจะกวาดไปได้ออกไปได้จากการหายใจเพียงครั้งเดียวเท่านั้น These are only examples of the various harmful moods that can occur, but these examples are enough for you to understand the problems that we're talking about and the damage they can do. Anapanasati is able to sweep them away quickly, immediately. Anyone who is expert at Anapanasati can get rid of any of these evil moods with just one breath. ถ้าฝึกอานาปานสติขึ้นมาจนถึงขั้นที่ 4 ทำลมระงับทำร่างกายระงับได้คล่องแคล่วด้วยการหายใจวิธีนั้นเพียงครั้งเดียวสูดหายใจครั้งเดียวจะขับอารมณ์ร้ายออกไปได้หมดสิ้นเนี่ยมีประโยชน์มากถึงอย่างนี้ Anyone who has practiced up through step 4, where one is able to calm the breathing to make it very, very peaceful and subtle, and thereby calm the body. Anyone who is expert at this will be able to calm away any harmful emotion just with one breath, just one in-breath, and it can be swept away, calmed away completely. ที่มันเป็นไปเองโดยที่เราไม่ได้ทำอานาปานสติก็มีคอยสังเกตมันมีอะไรกัดกลุ่มในใจแล้ว
ร่างกายนี่จิตใจนี่มันจะทำของมันเองคือถอนหายใจยาวหายใจยาวหรือสะอื้นอย่างยาวโดยธรรมชาตินะแล้วก็สบายใจทันทีธรรมชาติยังเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เราทำโดยการฝึกด้วยเทคนิคของการฝึกมันก็ได้มากกว่านั้นจึงพูดได้เลยว่าโดยการหายใจเพียงครั้งเดียวจะกวาดอารมณ์ร้ายออกไปหมดสิ้นสบายเลย This is something extremely ordinary. It can happen naturally without our even doing so intentionally. If you observe carefully in life, you'll see that there are times when the deep, long breaths occur naturally, spontaneously, such as with sometimes a yawn or a long gulp, relaxed gulp of air, which relaxes the body and quiets the mind. This can happen naturally. But we can do even better than that by training and developing as we're doing in our practice here. We can develop this to the point where we can intentionally get rid of any of those harmful emotions with just one breath, one quick breath. This will be of very great benefit in our ordinary daily life, especially at home. เมื่อเรานอนไม่หลับมีอารมณ์ร้ายนอนไม่หลับก็ลองขับไล่มันไปเสียด้วยการหายใจที่ถูกวิธีนี้ตามวิธีของอานาปานสตินี่ก็จะทำให้นอนหลับได้หรือว่าก่อนแต่จะนอนหลับตามปกติก่อนจะนอนหลับเรามีการหายใจแบบนี้เตรียมจิตใจดีที่สุดเหมาะสมที่สุดที่จะหลับมันก็หลับได้สบายกว่าหลับได้ลึกกว่านี่เรียกกันในเรื่องบ้านเรือนในชีวิตบ้านเรือนแท้ๆเอาอานาปานสติไปใช้กวาดล้างอารมณ์ร้ายทั้งหลายทั้งปวงได้ For example, when it's time to go to sleep, but you're unable to sleep because of some bad mood or disturbing thought tormenting you. If you've studied the breathing as we're doing here and developed it correctly, then you'll be able to drive off, to chase away those bad moods or whatever it is that's keeping you awake, and then you'll be able to go to sleep. Or when even if there's nothing keeping us awake, if before we go to sleep we use the breathing to prepare ourselves and then stay with the breathing until we fall off asleep, then we will sleep more soundly, more deeply, more restfully than otherwise. These are perfect examples from the household life, something that applies in every home, how we can use Anapanasati to free ourselves from those bad moods and emotions which are messing up ordinary life. ทีนี้ข้อที่สองอานาปานสติจะช่วยให้เรามีสติปัญญาสัมปชัญญะและสมาธิสี่อย่างซึ่งจำเป็นที่สุดที่จะต้องมีเพื่อมีชีวิตที่ถูกต้องที่เยือกเย็นที่เป็นสุขสี่อย่างนี้ต้องมีอานาปานสติจะช่วยให้เรามีได้โดยง่ายแต่มีมากพอมีสติมากพอมีปัญญามากพอมีสัมปชัญญะมากพอสมาธิมากพอเป็นสี่อย่างอยากจะสมมุติเรียกมันว่าไอ้สี่เกลอเนี่ยจะมีมากพอ Second item is that by practicing Anapanasati, we will have four things which are of tremendous value in daily life. These four are sati, mindfulness,
panya, wisdom, sampajanya, clear or ready comprehension, or wisdom in action, and then samadhi, concentration, collectedness. Having these four things is essential to lead a peaceful and healthy life. Through practicing Anapanasati, we will not only have all four of these things, but we'll have enough of them. They'll be sufficient for our needs. So there's sati, mindfulness, panya, wisdom, sampajanya, clear comprehension, and samadhi, concentration. These will be there in sufficient strength for all your needs. We like to call these the four comrades because they work together in a very important way. ขอยกตัวอย่าง โดยทั่วๆไป พอมีอะไรเข้ามากระทบเราโดยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตามนะเข้ามาแล้วครับเราจะต้องมีสิ่งแรกคือสติรู้สึกตัวทันท่วงทีว่าโอ้มีมากระทบต้องมีสติรู้ทันท่วงทีมันมากระทบ แล้วก็สติเนี่ยจะไปเอาปัญญาขนส่งเอาปัญญามานำมาซึ่งปัญญาที่เราศึกษาไว้ทั่วไปก็ได้จากอานาปานสติก็ได้เอาปัญญามาสำหรับแก้ไขสิ่งหรือว่าต้อนรับสิ่งที่มากระทบนั่นนะให้มันถูกต้องเอาปัญญามาในรูปของปัญญาพอมาประจำหน้าที่ก็เปลี่ยนชื่อเรียกว่าสัมปชัญญะปัญญาในหน้าที่ปัญญาที่กำลังอยู่ในหน้าที่เรียกว่าสัมปชัญญะปัญญาที่วางไว้เฉยๆมีไว้เฉยๆเก็บไว้ในหัวนั่นเรียกว่าปัญญาสติไปเอามาทำปัญญาอยู่ในหน้าที่เฉพาะหน้านี้เรียกว่าสัมปชัญญะแล้วก็กำลังจิตมันอ่อนไปก็มีสมาธิให้มากให้มันทำหน้าที่รุนแรงถึงที่สุดนี่สี่เกลอที่จำเป็นนี่ต้องมีในการที่มีชีวิตในโลกปัจจุบันที่มันเต็มไปด้วยปัญหา Let us give you an easy, ordinary example of how this works. In ordinary life, when any sight, sound, smell, touch, whatever makes contact with the mind, there has to be sati first of all. Anything comes in, when anything has made contact with the mind, there must be mindfulness there. This is first. And then that mindfulness goes and recollects wisdom. It recollects wisdom and then brings the wisdom, it transports the wisdom that we have studied, that we have gained already. We can get this wisdom from studying, from ordinary learning, or it can be the wisdom that arises through training in Anapanasati. But whatever kind of wisdom, not ordinary knowledge or deeper understanding that we have gained, mindfulness can transport it to the specific situation that has arisen at the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind. When it's just general stored knowledge, we call it wisdom, panya. But when that knowledge, that wisdom comes and is applied in a specific situation for a specific event, its name changes and we call it sampajanya, ready wisdom, ready knowledge, or sometimes translated clear comprehension. When it's a duty-specific wisdom, we call it sampajanya, the knowledge you need to deal specifically with this function, this duty. We could call it function-specific wisdom. This we call sampajanya. And then maybe the mind's strength is weak, the mental power is a bit weak. So then there must be samadhi,
concentration must come in and support these other factors with its strength and power. These are the four comrades, the four Dhamma comrades that work together in this way. Something very important in ordinary life. ท่านลองทำความเข้าใจอย่างนี้ดูก็ได้ว่าปืนเก็บไปเฉยๆในที่เก็บกับปืนที่เอามายิงผู้ร้ายทันทีมันไม่ใช่ปืนกระบอกเดียวกันแต่มันก็เป็นปืนกระบอกเดียวกันนั่นแหละถ้าเก็บไว้มันเป็นปืนชนิดหนึ่งเอามายิงผู้ร้ายก็เป็นปืนอีกชนิดหนึ่งแต่มันก็ปืนกระบอกเดียวกันปัญญาที่ไม่ได้ใช้ก็เหมือนกับเก็บไว้แต่ปัญญาที่มาใช้เป็นสัมปชัญญะนี่เหมือนกับปืนที่มายิงผู้ร้ายใครจะไปเอาปืนมาก็สตินั่นแหละไปเอามาถ้าไม่มีสติก็ไม่มีใครไปเอาปืนมามันก็ไม่ได้ยิงผู้ร้ายนั่นจึงจำเป็นที่ต้องมีสติไปเอาปัญญามาทำเป็นสัมปชัญญะแล้วก็ยิงมันด้วยสมาธินี่เรียกว่าสหายที่จำเป็นสี่เกลือ Think about this example, the gun that you've got locked up in the closet and the gun that you use to shoot the dangerous criminal. They're two different kinds of gun. But on the other hand, it's the same gun. There's the gun that we've got locked away here, and then there's the gun that we use to shoot. Just shoot this dangerous criminal. In one way, it's two different guns, and in another way, it's the same gun. If you think about this, it'll help you to understand what we mean by wisdom, which we've developed and stored, and then sampajanya, that duty-specific wisdom that's used for just this situation here. To get the gun, there has to be mindfulness to retrieve the gun, and then that wisdom becomes sampajanya. And then to pull the trigger and shoot and aim properly and do all these things takes mental energy, takes concentration or samadhi. So that's how the four comrades work together. ถ้าท่านไม่มีสติ และความรู้หรือปัญญาอะไรที่ท่านมีอยู่มันจะไม่มีประโยชน์เลยเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายก็เล่าเรียนมากศึกษามากมีความรู้มากแต่ความรู้นี้จะไม่มีประโยชน์ถ้าไม่มีสติเพราะมันไม่ได้เอามาใช้ทันท่วงทีทันเวลากับที่ข้าศึกเข้ามาเราต้องมีสติความรู้หรือปัญญาจึงจะมีประโยชน์แล้วปัญญาจึงจะสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาแล้วก็สมาธิก็ช่วยทะลุปัญหาไปได้โลกปัจจุบันนี้ยิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในโลกปัจจุบันนี้ยิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่แต่ละคนต้องมีสหายสี่เกลอนี่ว่าช่วยแก้ปัญหายิ่งเจริญโลกยิ่งเจริญยิ่งต้องใช้ธรรมะสี่ประการนี้มากที่สุดจงรู้จักใช้อานาปานสติในลักษณะอย่างนี้ If you don't have any mindfulness, all your knowledge and understanding is utterly useless. Without mindfulness, all these things we've learned in life, and most of you have been to university, have read all kinds of books, and have crammed your heads full of all kinds of knowledge and information. But without mindfulness, you can't use any of it. It's just a waste. So first of all, there has to be mindfulness. And then with it, we can retrieve that knowledge, understanding, and wisdom that we have developed. And then it's that function or duty-specific wisdom that we call sampajanya. And then sufficient energy is provided by samadhi. Enough energy that we can penetrate the problem. There's all these problems facing us in this busy modern world. So
world is full of all kinds of things coming to trouble us. And so we need this mindfulness and this wisdom, and then have to apply it correctly to the situation as sampajanya, and then enough mental strength to penetrate and pass through the problem. These four comrades are essential in modern life. The more complicated, the more developed that modern life gets, the more that these things are necessary. Without them, you'll have great difficulty surviving. So through training in Anapanasati, we develop these four comrades so that we've got them in sufficient strength to use them in our ordinary daily life. อานาปานสติหมวดที่หนึ่งเรื่องกายเนี่ยก็ช่วยเรามีสติและสัมปชัญญะแล้วก็มีมากขึ้นไปในหมวดต่อไปอานาปานสติหมวดที่สองก็ช่วยมากให้มีสัมปชัญญะในการระวังfeeling ควบคุมมันที่ปัญญาก็มีมากที่สุดในหมวดที่สี่เรื่องธรรมานุปัสสนาธรรมะเรื่องธรรมชาติทั้งหลายมีปัญญาถึงที่สุดสมาธิก็หมวดที่สามเรื่องจิตบังคับจิตได้ตามต้องการเมื่อฝึกอานาปานสติได้ดีคล่องแคล่วทั้งสี่หมวดแล้วเราก็มีสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิใช้เหลือเฟือขอให้เอาไปเป็นเครื่องมือประจำตัวไอ้สิ่งที่ต้องมีประจำตัวนั่นแหละก็เรียกว่าอะไรก็ตุแท้เราจะมีอานาปานสติเนี่ยเป็นเครื่องมือประจำตัวเป็นเครื่องป้องกันเป็นเครื่องต่อสู้เป็นเครื่องแก้ไขเป็นเครื่องเลิกละได้ทุกอย่างทุกประการนี่ประโยชน์ของอานาปานสติ In practicing the first stage of Anapanasati regarding the body, the Kaya, then we develop quite a bit of sati and sampajanya regarding the body and just ordinary physical matters. And then through practicing in the other stages, this sati and sampajanya is developed further and further, so that it can be used regarding all kinds of things. Sati sampajanya regarding the feelings is developed in the second stage about the Vedana, contemplation of Vedana. And so that we have plenty of mindfulness and ready wisdom with which to deal with any of the pleasant, unpleasant, and neutral feelings that come up in life. In the last stage, dealing with Dhamma, this is where Panya, wisdom, really develops, where there's wisdom about all things, about all nature, a deep and penetrating understanding of nature. And then in the third area, the third stage about the Jita, this is where Samadhi is really refined and perfected. If we train in all four areas sufficiently, then these four comrades will have them more than enough. There will even be plenty left over of these four comrades if we've trained in all four areas of Anapanasati. สมมติว่าคนหนึ่งเขาเรียนจบหลายมหาวิทยาลัยมีปริญญายาวเป็นหางเขาก็มีแต่ความรู้และปัญญาหรือปัญญามีแต่ความรู้หรือปัญญาแล้วมันก็มากเกินจนเหลือเฟือเป็นเซอร์พลัสสิ่งวิสซัมใช้ไม่ได้หรอกมันช่วยไม่ได้หรอกถ้ามันไม่มีสติเพียงพอไอ้ความรู้เหล่านั้นมันมาใช้ไม่ได้เดี๋ยวนี้เราเรียนกันแต่ฉลาดปัญญาฉลาดไม่ได้เรียนเรื่องสติไม่ได้เรียนเรื่องสัมปชัญญะไม่ได้เรียนเรื่องสมาธิการศึกษาในโลกนี่ยังไม่สมบูรณ์ท่านจงทำให้สมบูรณ์โดยการฝึกสติสัมปชัญญะสมาธินี่ถ้าความรู้มากมายของเขาก็จะถูกใช้เป็นประโยชน์ได้
ศึกษาอย่างที่มีอยู่ในโลกไม่พอขอให้ศึกษาสติสัมปชัญญะหรือสมาธินี่เพื่อจะใช้จะควบคุมปัญญาควบคุมความฉลาดเมื่อไม่ควบคุมความฉลาดนั่นจะขบฏจะทำให้เป็นทุกข์ความฉลาดจะเห็นแก่ตัวจะก่อให้เกิดกิเลสและทำให้เป็นทุกข์นี่ความฉลาดที่ไม่ได้รับการควบคุมอันตรายมากเรามาฝึกสิ่งที่จะควบคุมความรู้ความฉลาดของเราคือสติสัมปชัญญะและสมาธิกันเถิด Imagine a person, and there's lots of them who've studied at many universities, and then so they've got a long tail of diplomas wagging behind them, and they've got all this knowledge and all this wisdom they've stored up, but that's all they've got. They've got piles and piles of wisdom, but they don't have it. If they don't have any mindfulness, it's all just a waste. And this is the situation we've got in the world. We've got a modern education where we get a lot of intelligence, knowledge, information, just a bunch of wisdom, but no mindfulness, no ready wisdom, no applied wisdom, and no samadhi. And so we've got all this knowledge, this wisdom flooding our minds, and we're not able to use it because our education is incomplete. We need to have a kind of education that is complete, that develops all four of these comrades. And then if we also develop mindfulness and sampachanya and samadhi, concentration, then all that wisdom we've picked up, all that understanding will become useful. Now it's useless, it's meaningless, it's just stored away and doesn't do any good. In fact, it often is even worse. It often is merely a bunch of cleverness. All this intelligence can become just clever, and often it rebels. Without mindfulness and wisdom in action and samadhi, all this knowledge can rebel and lead to all kinds of craving, attachment, all kinds of out-of-control thoughts, defilements, and of course, a lot of pain and misery. So we need to have correct, complete, balanced education that not only develops wisdom, but that trains mindfulness, duty-specific wisdom, and samadhi. ข้อที่สามทีนี้ข้อที่สามถ้าเรามีอานาปานสติมันจะช่วยให้เรามีอวัยวะสำหรับรับอารมณ์ sense organ ที่มีสมรรถนะสูงสุดกว่าธรรมดามากเราจะเห็นได้ดีกว่าเราจะได้ฟังได้ดีกว่าจะดมได้ดีกว่าถ้าเรามีสติสัมปชัญญะมีสมาธิอวัยวะรับอารมณ์ของเราจะดีกว่าธรรมดามากมาย The third item is that we will have sense organs which are much more powerful than ordinary. We'll be able to see things, hear things, smell things, and so on, in a way that's much more sensitive, much more receptive, much more powerful than ordinary. With mindfulness and wisdom in action, with concentration, the sense organs will function in a very efficient, a most efficient way, and their abilities will be greatly expanded. มันมีความลับอยู่ที่จะต้องรู้ efficiency ของออร์แกนเหล่านี้ไม่พอมันทำได้น้อยมาก มันดูแต่มันไม่เห็นหรอกมันมันมีลุกแต่มันไม่มีซีมันมี listen แต่มันไม่มี hear เพราะมันไม่มีสติสัมปชัญญะที่ลึกพอที่ว่าดูแล้วก็เห็น
โดยลึกซึ้งโดยความหมายโดยรายละเอียดหรือว่ามันจะฟังมันไม่ใช่แต่ฟังมันไม่ได้ยินถ้ามันมีสติสัมปชัญญะมันจะเฮียมันลึกลงไปขอให้มีสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญาอานาปานสตินี่แล้วการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสอะไรของท่านจะดีกว่าแต่ก่อนมากมี efficiency มากที่สุดเลยจะเป็นประโยชน์มากที่สุดนี่ก็เป็นอานิสงส์ข้อหนึ่ง There's a secret here that you probably haven't even realized. You may not even be aware that these sense organs of ours are tremendously inefficient, or the way they are ordinarily. When we say they're inefficient, what we mean is that we look, but we don't see. We listen, but we don't hear. And the same with all the rest. We look at things, we look at them, but we don't really see them deeply. We don't really see them truthfully, profoundly. There's not enough mindfulness and ready comprehension to really see things as they are. We listen, but we don't have the mindfulness and sampachanya to really hear. And in this way our sense organs are tremendously inefficient. We're not using their capabilities nearly as much as we could. This is something that should be understood because through Anapanasati we can have the sati and sampachanya to use these sense organs most effectively, most efficiently, so we really see, really hear, really smell, and so on. ขอให้ท่านเพิ่มสมรรถนะ efficiency ให้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของท่านเพียงพอท่านจะเหมาะสมที่จะอยู่ในโลกปัจจุบันที่แสนจะวุ่นวายแสนสลับซับซ้อนด้วยปัญหาขอให้สนใจฝึกฝนให้มีเส้นสอบแผ่นนี่ที่มี efficiency มากที่สุดโดยอานาปานสติ You ought to increase the efficiency and the power of your sense organs, these eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. You ought to develop them through Anapanasati, developing sati, sampachanya, and so on, so that these sense organs will be most effective. And that will help you to cope with this tremendously busy, chaotic world of ours, in which things are moving so fast, happening so quickly, that we can barely keep up. If we develop these eyes, ears, nose, tongue, body, and mind so they're most efficient, then we'll be able to deal with all this modern chaos and confusion. Please give attention to this. ที่นี่ข้อที่สี่เราสามารถจะมีความสุขได้ทันทีที่เราต้องการเราต้องการจะมีความสุขที่ไหนเมื่อไรเท่าไรเรามีได้ทันทีเพราะเราฝึกอานาปานสติแล้วเราสามารถจะเรียกร้องปีติและสุขปีติและสุขมาได้ทันทีตามที่เราต้องการโดยวิธีอานาปานสติหมวดที่สองหมวดเวทนาเราอยากจะมีความรู้สึกที่เป็นปีติและเป็นสุขเมื่อไรเรามีได้ทันทีเนี่ยเหมือนกับสารพัดได้อย่างใจเนี่ยมีความสุขได้ทันทีที่เราต้องการไม่ว่าที่ไหนเมื่อไรเท่าไร The fourth item is that we can have happiness immediately as soon as we want it, as soon as we need it. Any time, any place, any situation where we need some happiness, we can have it immediately. Don't have to wait even a second. Because we've trained Anapanasati, specifically through our practice with the Vedana, the second stage or tetrad, we can have piti and sukha
whenever we want, wherever we want, as they need them. We'll be able to have them whenever, wherever, in the strength, in the quantity, for the duration that we choose. We'll have developed these things and worked with these things so that we can call them up whenever we need them. You don't have to wait even a bit. It's like having a genie who can give us these things whenever we need them. This is something that will come through training in Anapanasati. ฝนจะมาแล้วรีบหน่อยทีนี้ก็ข้อที่5ให้เราจะง่ายที่จะเข้าถึงความเป็นอันเดียวกันกับสิ่งสูงสุดสุพรีมสิ่งคุณจะเรียกมันว่ากอดก็ตามใจแต่เราเรียกมันว่านิพพานไอ้สิ่งสูงสุดเนี่ยจะเข้าถึงได้โดยง่ายและเป็นอันเดียวกันได้ง่ายถ้าเรามีสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิโดยวิธีของอานาปานสติจะใกล้เข้าไปจนบรรลุถึงความเป็นอันเดียวกันกับสิ่งสูงสุดเป็นอันเดียวกับกอดก็ได้เป็นอันเดียวกับนิพพานก็ได้แล้วแต่จะชอบคำไหนหมายความว่าสูงสุดเหนือความทุกข์เหนือปัญหาเหนือโลกเลยกับการทั้งปวงนี่ข้อที่5 The rain's coming, so we'll hurry up a bit. The 5th item is that we'll be able to reach to, attain to, or become one with the supreme thing, the supreme highest thing. You can call this God if you want, but here we call it Nibbana. Through Anapanasati, we come closer and closer to the supreme thing, to Nibbana, until we penetrate into and are one with it. Through Anapanasati, you can be one with God or one with Nibbana, one with this highest, this supreme thing, whatever we call it. We can get closer and closer until being one with it. This is the 5th item. สูงสุดอยู่เหนือปัญหาเหนือ problem เหนือภาระเหนือ bondage เหนือสิ่งที่มันทำให้เราจมลงไปในความทุกข์จะอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นหมดในภาษาธรรมะเรียกว่าเหนือโลกเหนือปัญหาในโลกอิทธิพลของโลกครอบงำเราไม่ได้เมื่อนั้นเราเรียกว่าสิ่งสูงสุดอานาปานสติช่วยเรามีได้ตามที่เราต้องการแต่ขอให้เราพยายามใช้อานาปานสติในชีวิตประจำวันให้มากใช้ในชีวิตประจำวันเป็น domestic ring เครื่องใช้ประจำวันเครื่องมือประจำวันในบ้านเรือนให้มาก To be this thing Nibbana is that which is above all suffering, all pain, all dukkha. To come closer and closer to this supreme thing is to be beyond all problems. In Dhamma language we say it's to be above the world, to be beyond the world, to transcend all the worldly conditions and the problems and the hassles that come with it. This is Nibbana, to be completely free of all pain, all defilement, all dukkha. Through Anapanasati we can come closer and closer to this highest thing. This is how we can use Anapanasati even in daily life. This is not anything special that needs to be left in the monastery. This supreme thing is everywhere, even at home. And so we can use Anapanasati to come closer and closer to it, even in the household, until becoming one with it, even at home. So please have Anapanasati as a domestic thing. It's not something just for the monastery. You can have it to benefit you
even at home, to protect you, to solve problems, to give up or renounce anything that we have to get rid of. It can help us in all ways if we have it as part of our domestic equipment. รูปความว่าเดี๋ยวนี้เรามีการหายใจที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดสารพัดนึกอย่างนั้น Almighty breathing Almighty ได้ทุกอย่างใช้อย่างไรได้ทุกอย่างเรามีลมหายใจชนิดที่ใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างจะเอาอะไรมาก็ได้อะไรไปก็ได้จะอยู่เหนือความทุกข์โดยประการใดๆก็ได้นี่เรียกว่าผลสรุปของอานาปานสติพ้นมาแล้วก็ต้องยุติการบรรยายในครั้งนี้ So in summary, we can say that we have almighty breathing. We have breathing that can be used whenever we need it. We can call on it to do whatever task we need it to do. And so we call it almighty breathing. This is our summary of the fruits and benefits of mindfulness with breathing. It's raining now, so we'll end the talk at this time. If you'd like to escape the rain, please go over to the theater, and then when the rain lightens up, Tan Subodha will lead you over to the meditation hall for a guided meditation sitting.